Dia yang paling ku sayang. Apaan sih, Pak? Itu orang nyanyi-nyanyi gue. Sibuk. Halo. Sibuk. Si Tekel. Hah? Tekel. Tekel. Iya. Tekel, kemari. Oh iya, Bu. Mari lu. Bentar, Bu. Ya, bentar. Ya, kenapa, Bu? Lu segala ngamen segala lu. Tuh, apa lagi tuh? Sama apa wae lah. Lu mau rujak? Rujak apaan itu? Jambu. Enak, manis, sem. Hah? Bambu. Bambu rujak jambu mah. Lu ngapa pakai ngamen segala? Emang apa lagi tuh yang gak punya kerjaan? Harus kalian kemarin info belum pada bayar sih ibu pada itu. Sayuran, pada ngutang. Bisa mah apa be yang ada di rumah? Saya gunakan. Kok? Bayar tuh. Jamnya kita ngamen. Kali be kita dapat duit. Kita coba pinjam selagu mah. Lu bayar ya? Iya, tenang bae tuh. Halo. Buat penglaris nih. Tuh. Tuh. Malam indah menawan, kumbang tertawan hingga menghisap madu. Asik kok, tarik kok. Seketemu mawar indah menawan. Baru dapat duit dah gue ini mah dah. Kumbang tertawan hingga menghisap madu. Oh, baik lu, Kel. Asiknya bunga Mawar setelah layu. Asiknya bunga yang ada habis pulsa gua nih. Batanya buras. Setitis embun pagi. Tolonglah tolong kalau ketemu pacarku. Tuh dua lagu tuh. Janganlah lupa sampai salam manisku. Janganlah lupa sampaikan salam manisku. Salam cukup ya, salam kecup serta sayang. Salam cukup, salam kecup, salam rindu. Nah, lu. Hah? Muter banyak tuh. Ya. Habis kan? Habis paketnya. Iya. Ya. Paketnya habis. Makanya beli paket yang banyak. Gua baru 2 lagu nyanyi. Tauan mau ngamen. Paket sengkeret begitu. Tadi modal lah tuh. Tadi nih sudah isi. Ini ngapa jadi habis begini gara-gara empol nih. Enak bae lo. Gua jatah gua juga 5 lagu, baru 2 lagu. Kalau dapat benar sudah habis paketnya. Dulu pakai dari tadi. Perasaan udah diisi tadi pagi ini. Barangan lo. Kebanyakan sih. Enak baik. Nuduh orang barangan lo. Alah lo. Lo bagaimana ini usaha ini? Ya udah. Paket habis mah yang pembuahan nyanyi mah. Buka. Kok paket habis. Balik yuk. Ya. Ya, terserah lu itu mah. Tuh ah. Ih, ibu terus bagaimana bayarannya ini? Bodoh amat. Ya. Ampun dah gua, bagaimana lu bilang Bang Jiun gua restoran ini? Aduh. Aduh. Bagaimana gua kalau Bang Jiun restoran ini? Kalau dia ke orangnya kemari. Aduh. Mana yang duit dia? Harus tackle nyari ya? Boleh. Iya orang mana lo? Ah, bener-bener bocah nih. Bel. Ya bang. Ya romanya girang amat loh. Iya bang. Banyak ini. Aduh. Boro-boro mau dapet duit bang, speakernya rusak. Wah, speaker baru rusak. Yalah bang, kalau nggak percaya mah tuh nggak nyala bang tuh. Bagaimana sih bang? Orang ngandel kok mas, speaker baru rusak. Jadi bawa sama abang memang bagus. Terus bagaimana lu bayar ke gua? Bagaimana mau bayarnya? Sorannya mana? Bagaimana bayarnya? Gua pakai gabelon udah rusak. Ah, bener-bener begitu aja orang berak lu mah. Ya tes aja Bang, aku nggak percaya sama tuh lihat. Tadi bagus, lu kan tau sendiri. Baterainya ngedrop kali. Atuh cas atuh, lo kan gua baterai lagi gua juga. Mana saya tahu pendidikan abang kali udah dicas kali. Aduh, kalau bisa begitu, lu restoran gua mau ngerti lah. Nih baru dapat 8.000. Aku 8.000 soal apa, Kel? Yang baru dapat segini, terus ini aja mati speakernya. Bener, mana orang badan gua ngerutu main nanyain duit. Ya terus gua gimana Bang? Baru dapat 8.000 nih. Nah, udah sih lah, mari. Duitnya, apa lu gua bawa? Ya. Bener-bener lu mah, kalau bisa diandelin. Nah, HP saya jangan dibawa tuh Bang. Ah, lu jaminan lu. Jaminan apa Bang? Jaminan apa kek? Aduh, udah HP diambil, duit diambil. Aduh, jualan sayur diutangin, modalnya orang, untungnya ludes. Aduh, itu sih si ibu-ibu tadi tuh kelamaan tuh nyanyinya. Enaken, kayak baru bayi nemuin mic. Ampun, koma. Ngapain lagi gue ini? Maling apa jualan lagi gue jualan sayur? Mana? Aduh. Gas. Ini orang nih. Lumayan daripada baru dapat sama sekali.